Запускается трансляция. Трансляция пошла. Так, свет. Посмотришь сейчас в чате. Подожди пару минут. Так, як ти будеш показувати, який знак, щоб не. Опять гук є, Звук, да. гук є, а відео нема. Без відео. По-моему, не пошло покуль. Як ти будеш показувати в чаті, що тебе не скидає? Все пошло. А у мяне няма відэа. Прывітанне, даражэнькія. Спадзяюсь, што мяне рэальна бачна. Бачце, яшчэ крыху вучымся. Зараз яшчэ раз праверу, ці бачна мяне. О, цяпер бачу, што мяне бачна. Як звычайна, я кепска прычэсаны. Ну, мабыць, к этому уже мои гледачы звыклі, что такое со мной здараецца. Это, мабыць, самы галоўны мой косяк. Итак, о, нават два гледачы. Вітаю, спадзяюсь, што будете задаваць пытанні. І так, пра што і як мы будем гаварыць? Ну, само собой, раз у мяне канал беларускамоўны, то мова, на якой я гутару і буду свае думкі выказваць, само собой, беларуская. Мае гледачы ведаюць, можа, хто выпадковы натрапіць на гэты стрым. Для іх это я гавару. Ну, як я і абяцаў, першая тэма, якую я хочу асвятліць, гэта што робіцца з нашым беларускім ютубам, у прыватнасці беларускамоўным, апошнім часам. Калі падумаць, до выбараў, і асабліва вясной, амаль всё лета у нас вельмі актыўна людзі рабілі ролики. А зараз, паглядзеўшы, такое ўражанне, што фактычна 4-5 каналаў рэальна працуюць, астатнія так. І то, уключаючы мой, нашы каналы працуюць слаба. Чаму? Адна з асноўных прычын, што ютуберы, па-першае, ютуберы это ютуб-блогеры, актыўныя людзі, которые альбо удзельнічаюць во всем, что у нас пачалось пасля выбараў, альбо хаця б за этим пільна сочаць. Само собой, это уздзейнічае на людзей псіхалагічна, у многіх і фізічныя сілы забірае, і таму многія людзі просто выгарэлі, просто страцілі сілы. Але это толькі адзін з момантаў. Другі момант — это то, что блогеры, которые были у нас, кто успел, то съехал кудысьці ў Украіну, Польшу, Літву, і там сабе, само собой, працуюць, робяць свой контент. Там в этом плане бяспечна. А яшчэ частку такіх, як Мікола Дзядок, напрыклад, як Шэры Кот, некаторыя другія, з нашых беларускамоўных, то мала хто папаў, таму што каналы не дайшлі до такого ўзроўня колькасці подписчикаў. Але, шчыра кажучы, самых раскручаных нават з нашых успели просто закрыть у турму. І людзі сабе сядзяць. Той же Мікола Дзядок піліў відосы прыкладна 3 месяцы, пакуль яго не затрымалі. Піліў актыўна. Ну, дарэчы, павага чалавеку, мог выехаць, наколькі я ведаю, і разумеў, што яго будуць лавіць, але ён лічыў, што ён павінен быць тут, раз яго народ, да якога належыць, что-то спрабуе зрабіць в этой краіне. Ну і, само собой, патрапіў, куды і прадугледжвалась, што рана ці позна патрапіць. Ему трэба аддаць павагу яшчэ за то, што ён умудрыўся не попасцісь 3 месяцы. А это долго. Плюс, дзякуючы таму, што у нас Пачаўся фактычна, пачынаецца нармальны эканамічны крызіс. Вельмі складана стала у многіх з тым, чтобы зарабіць грошы з работы. Это таксама сказваецца на тым, як чалавек можа что-то рабіць на свой канал. Чаму? Ну, в першую чаргу таму, что ютубер — это не журналіст, ему не платят заробак за то, что ён робіць, ему не даюць гатовую апаратуру, за яго не мантуе монтажор відэо, не подстраивае гук гукарэжысёр. Чалавек робіць все сам, на ўласны капыл і ўласныя грошы. Апаратуру ж таксама хоць якую-то трэба купіць. Кто-то нават калі скупляе просто телефон, з якога можна нармальна рабіць відосы. Про камеры я уже не гавару, я то раблю ўсё на камеры, на телефон не ведаю. Ніколі відосы на YouTube не здымаў. І сыходзячы з таго, што стала больш напружана і в плане працы ў людзей, у кого-то отпали замоўнікі, у кого-то просто график стаў вар'яцкі. Вот, если, напрыклад, я адпрацаваў за снежань месяц, ну, як бы вам так сказать, мабыць, сядьце на всякий выпадак пазручней, чтобы нават калі прыйдецца падаць, не вельмі падалі. Я адпрацаваў 277 гадзін. Нас працавала двое вартаўнікоў. Это фактычна, і это быў толькі апошні месяц. Так у мяне было запар 3 месяцы. Нават, мабыць, так, запар 3 месяцы. Это, само собой, таксама выбівае сілы, і ты просто не можаш рабіць. Плюс кожны раз многія сталі аглядацца, зробіць ён відос, чым это аукнецца. Ну, я то не вельмі на это аглядаюсь, таму што я выдатна разумею, што разберуцца з крупнымі каналамі, займуцца і такімі, як мой, напрыклад. Это всего лишь справа часу. Ну і адсюль плавно можна перайсці на такую штуку. О, Алексей з'явіўся. Вітанкі, Алексей. Раптам гледачоў прыбегла аж чатыры чалавека цяпер. Вітаю ўсіх, даражэнькія, рады, што далучыліся. Задавайце пытанні. Адкажу, на што ведаю і як ведаю. Ну так вось, з Ютуба пакрыху перайдзем на працоўнае заканадаўства. Фактычна, здаецца, працоўнае заканадаўства хоць як-то абараняе нашых людзей, але это чыста фармальна. Мала хто ведае, што у нас, напрыклад, є такі указ нумар 7 прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, па якому чалавека можна выкінуць з працы за што заўгодна. Нават калі ён проста паглядзіць на свайго начальніка не так. Канешне, можна знайсці заўсёды варыянты, як давесці, што начальніку дорага можа быць чалавека звальняць. Але не кожны ж гэтым будзе займацца, не кожны можа сабраць які-то кампрамат і рашыцца в выпадку патрэбы сказаць, што, ну, ён ж можа пайти куды трэба. Другая справа, што, ну, скажем так, это злоўжываць этим ни в коем разе, само собой, не трэба, потому что человек, который припертый к стенцы, ён здолен на самыя вар'яцкія учынкі. Таму ніколі не трэба прыпіраць сваіх апанентаў к сценцы так, чтобы яны маглі на тебе нават уявна кінуцца. Есть еще такая штука, что организации, которые приватные, контролируют одним чынам, а организации, которые дзяржаўныя, продзяржаўныя ці з долей дзяржаўнай уласнасці, к ім у нас зусім другія адносіны былі з боку кантралюючых органаў у нашай дзяржаве заўсёды. Мне, напрыклад, вот я працую ў райпо. Мне, напрыклад, на першых парах просто ў вочы казалі: «Да што ты, паскардзішся куды-то? Да скардзісь. Мы самы крупны працадаўца в этом городе. Нам ніхто нічога не зробіць. Быў 17 2017 год, тады нас спрабавалі звольніць. Я со сваімі тагдашнімі калегамі, 60 чалавек, давялі кіраўніцтву нашай арганізацыі такі, тады быў такі кулак, імя па бацьку я уже не памятаю, давялі, што, ну, нас так просто з'есці цяжкавата. Вось зараз, напрыклад, весь 2020 год, пачынаючы з пачатку лета, таксама велась такая палітыка, тут уже другі галяк, таксама не ведаю, як его, не памятаю імя па бацькі, да і неважно, хопіць прозвішча. Велась палітыка наконт таго, что, як бы это сказать, что у нас з трох пастоў закрыюць два, а людзей, которые на іх е, скарацяць. І это цягнулася, як тая жуйка. Доўга так цягнулася. Во что-то вылилася толькі: камеры на аб'ектах поставили в середине осени, а вот сейчас реально расформовали эти посты только после Нового года, в середине снежня. Трэба аддаць ім вартае, что чаму-то решили, это, мабыць, рэдкі выпадак в цяперашні момант, калі решили такі соблюсти хоть какое-то заканадаўства і людзей по правилах скарацілі, что в прынцыпе для нашай сістэмы працоўнай у Беларусі даволі рэдкая з'ява, трэба прызнаць. Але з-за таго, што людзі упэўненыя, што іх ніхто не пракантралюе, тым больш новае начальство не ведае толкам, хто і што я такі і як умеў адставіць свае правы. Ад іх чего-то дамагацца было нашмат цяжэй, у выніку чаго от і, ну, і плюс ніхто ж не ведаў, сколькі чалавек будзе хварэць. У мяне, напрыклад, калега быў на больничном амаль 4 месяцы. Плюс ён весной быў полтора месяца на больничном, плюс быў в отпуске 24 дні. У выніку от і выходит такі графік. І здаецца, хіба няма людзей, чтоб наняць падменнага? Але вот такая вот палітыка. Падменнага наняць — гэта праблема. І это все сыходит з нашага заканадаўства. Далей, яшчэ такі момант, які хацеў бы я. От паўцікалі, мабыць, не цікава. Ну, раз уже пачаў, дагавару. Яшчэ такая штука, сейчас цяперашні афіцыйны прафсаюз, у нас е, хто не ведае, афіцыйны прафсаюз, который, скажем так, прадзяржаўны, который падтрымліваецца існуючай сістэмай, і какие-то рэшткі незалежных прафсаюзаў, которые нормально працаваць, конечно, не даюць, дзіўна, што яны не загнулись зусім. Так вось, было шмат куды рассылалось пісьмо з заклікам падпісвацца супраць санкцый, якія вводзіць зараз Европа і Америка в адносіны да некаторых людзей і прадпрыемстваў у нашай краіне. Трэба сказаць, што у нашу установу Ганцавіцкае райпо пакуль, насколько я ведаю, ну, як мінімум, ніхто з тых, у кого я пытаў, не сутыкнуўся с гэтым пісьмом. Але людзі ў нас к этому ставятся якім чынам? Даволі проста. Як перанос сваёй адказнасці на іншых. Як мне адзін чалавек сказаў, райпо не под якімі санкцыямі, а оно уже загибается который год. Вы вот уяўляеце, першы раз, калі нас спрабавалі перевесці на дамову падраду в 2017 годзе, нам, напрыклад, мне и моим коллегам выставляли такі аргумент: вы на себе не зарабляеце. Логика, конечно, просто вельмі цікавая, обалденная. Человек ходзіць, На працу, выконвае свае працоўныя абавязкі. Выконвае іх столькі часу, сколькі прапісана ў заканадаўстве. Е такі панятак, як мінімальны заробак, менш якога, ў прынцыпе, чалавеку нельга плаціць, который на полную ставку оформлены. І тут табе гавораць, что ты не зарабляешь на себе. Тебе по доброте душевной доплачивает организация. Дабрачыннасцю, так сказать, занимается. Это была, дарэчы, мотивация, чаму нас тады звольнілі і хотели перевести на дамову подряда. В выніку чаго заробак падаў бы роўна ў два разы на той момант і быў бы пры той же нагрузке працоўнай быў бы ў два разы меньше, чым мінімальны. Само собой, дамова подряда — это минус отпуски всялякія, минус лекарскія листы и абсолютно адсутнасць гарантыі того, что ты завтра прыйдзеш, табе не скажуць: «Все, до пабачэння, мы ў тваіх паслугах не маем патрэбы». Ну, вот такое у нас, калі реально паглядзець заканадаўства. Ну, тады мы отбились и дамаглись того, что вернули все назад. Нават у працоўнай кніжкі записано было тое, что все адвернута назад. І тады у выніку всех гэтых дзеянняў страціла працу кіраўнік отдела кадраў. Ну, яе зрабілі крайней в этой всей ситуации. И вот теперь в такой ситуации, як сейчас с этим письмом, зноў жа спрабуюць перакласці адказнасць на то, что такія, як наша арганізацыя, кепска працуе, на еўрапейцаў і амерыканцаў, якія прывялі санкцыі. А по-моему, прычына в тым, что малы оборот, недастатковы, няма прыбытка, зусім не в этом. Значыць, альбо неправильная арганізацыя працы, альбо неправильныя умовы, напрыклад, той самы падатковы кодэкс. І его ж явно, і як і умовы працы, пісалі не амерыканцы і не еўрапейцы. І людзі, што важна, гэта разумеюць. Так, пачакайце хвіліначку, маленечкі перапыначак. Мне что горле посохло, не подумал я взять сюда глотнуть. Никуда не утекайте, я литерально на одну хвилину. Ну ты утек, сколько часу? Бляха-муха. Ну, по-моему, 20 хвилин. Я зрозумел. Просто так я не контролирую. Так, ты хоть в чате пиши. Давайте попью. Я, конечно, кто сказал? Хотя б сколько часу пиши. Калі уже там не будешь, а там хрен надо говорить. Так, даражэнькія, ну што, я вярнуўся, бачу гледачоў, што радуе. Стабільная колькасць 4 чалавекі. І это, мабыць, для аднаго з першых стрымаў вельмі не кепска, улічваючы, як я гляжу, сколькі мне на кожным стрыме бывае, так это, мабыць, самыя верныя мае гледачы. 4-5 чалавек, бывае 6 амаль кожны раз. Адначасова. За ўвесь стрым, конечно, бывало там 8, нават 10, що для мяне вельмі прыемна. Але я так падумаў пра тэму бел-чырвона-белага сцяга і плану яго забараніць, я крыху адкладу, а сёння все-таки недарэмна вы сюды выходзілі. Я вам пачытаю другую главу кнігі Сергея Пясецкага «Жыццё раззброенага чалавека». Бачу, яшчэ чалавек уцёк, мабыць, рашыў, што это яму зара не цікава. Так, одна, две, три, четыре, пять, шесть, семь. Ну, такая глава, я скажу, 9 сторонок. Ну, як мінімум, калі будзе цікава, паслухайце далей кнігу, а пра тэму БЧБ і яго план забароны, задуму забароны, не план. Мае думкі, калі, калега мой, наступны стрым мы зробім. Давай, як што, у пятніцу. А эту тэму я уже довольно падрабязна со всеми своими думками осветлю в пятницу. Тоже в такі ж самы час. Ну, а цяпер ніжэй пачытаем. Не магу змірыцца з тым, што ўжо цывільны. У войску я быў неабходнай і патрэбнай адзінкай, як звяно ланцуга, як рэйка чыгункі. Пасля дэмабілізацыі я стаў нічым, нікчэмным чалавекам, чалавечым лахманом, што замінае прахожым. Хаця ведаеце, што я падумаў? Не, чытанкі — это будуць асобная старонка стрымаў. І, мабыць, на сёння мы тады закруглімся да пятніцы. І буду в наступныя разы рабіць так. Адзін дзень буду пра што-то сур'ёзнае размаўляць, вот як сёння, і адзін дзень будзе стрым чытанка. Напишите, калі ласка, в які дзень вы б хацелі аўторак альбо пятніца то, і ў які дзень вам лепш то. Ну і зноў жа задавайце пытанні, стаўце падабайкі, калі спадабалася, калі не спадабалася, не падабайкі, то таксама паказнік. І дзіка ўдзячны буду за падпіску на канал. У наш час кожная ваша падабайка, камент, ну і тым больш падпіска — это не просто фармальнае дзеянне, это зброя в інфармацыйнай вайне. Это штука, которая дапамагае зрабіць больш папулярным і гэты ролик, і паказаць Ютубу, што беларускамоўны YouTube, ён існуе. І беларуская мова таксама існуе. Што ж, даражэнькія, да пятніцы, да пабачэння, добрага вам вечара і лёгкага працоўнага тыдня.